Къарачай бла Малкъарда болмаса, малны, мал не болгъанын ангылайсыз да, къойну кесиб, ма, хар юйде да, юйюгюзде этедиле да, кеселле, ма, къурман малгъа мал кеселедиле, тойгъа, къууанчха, сабий туугъаннга, шукур Аллахха, Къарачайны къууанчлары кесилиб, юлюшле этиледи. Манга, къызла, ма бу малны кесген сагъатда сиз кёресиз да, ма юлюшле этиб ма алай салынады атагъыз, анагъыз. Аланы атлары барды деб билемисиз? Ма аланы атларын айтырыкъма мен сизге ма бусагъатлада. Къойну кеседиле, къурман малгъа кесиб. Къурман мал не болгъанын, ма, ораза, къурман, хоншулагъа чачылгъан этеди. Къурманнга кесген сагъатда юлюшлени кимге бериледи, къалай чачылады? А къурманлыкъгъа, къурманлыкъ деб, вечер да, къурманлыкъгъа этилген къойну да, кесилген къойну юлюшлерин да кимге салынады? Ма аланы айтырыкъма. Къойну кесген заманда санлары ненчадыла? Санлары деб не затха айтабыз? Омураулары. Омурау деб неге айтабыз? Башха миллетни переводу бла, ма, кёремисиз, орусча переводу, къарачайча. Омураула деб, ма, затлар ючюн. Баш джанында ма бу омурауланы кёресиз да, ма ол омурауланы талай къауумгъа юлешинелле ала да. Къаллай къауумлагъа юлешинелле? Ма къарагъыз, бёлюнюб турады. Боюн омураула, кёкюрек омураула, шеше омураула, сырт омураула, бел омурау, андан сора къулсюймез омурау, андан сора къуйрукъ омураула. Энди, сабийле, ма бу омураула ненча болады деген сагъатда, ма быланы сиз айтыб кетиб къалгъа, дерс кетсин деб къалгъа керек тюлдю. Ма муну уста билирге керексиз. Выучить, азбар билирсиз. Ма къарагъыз, бойнунда, боюн омурау. Кёремисиз, бойнунда? Ма ол боюн омурау ненчады? Ма саналыб, салыныб турады. Тюбюнде окъуйсуз. Андан сора, къызла, омурауланы юлюшлеге салыннган этгендиле. Юлюшге къалай салынады? Бусагъатла кёргюзтюрюкме, баш иегиледен сора башха да иегилери барды. Кегей омураула, шеше омураула юлюшге, иегилеге къошулгъан этеди. Ма бу боюн омурауну, ма бойнунда кёремисиз, боюн омурау салыныб турады. Ма ол омурау малны юсюнде эм сыйы болмагъан омурау буду. Омурауну юлюшге салсанг, боюн омурауну юлюшге салсанг, ол уллу айыбды. Ангыладыгъызмы? Боюн омурауну юлюшге салынса, кёб адам бир-биринден кюл-къалды боладыла. Аны себебли боюн омурауну не къурманлыкъ этген сагъатда, не ол къазан биширген адам кеси ашаб къояды, а юйде анагъа, атагъа аны омурауну юлюшге салынмайын, ол шуур этген адам кеси ашайды. Ангыладыгъызмы? Боюн омурау юлюшге салынмайды. А юйдегини ичинде уа тепсиге салыныб ашалады. Андан сора омураулары ма былайда тюбюне къарагъыз, къызла. Тёрт поясничный, бел омураула. Бири крестцовый, экиси да несколько хвостовых позвонков. Машалла. Андан сора ма былайда иегиле, ногъана башлы иегиле, быгъын иегиле деб турады. Иегиле деб неге айтабыз? Бери къарагъыз, къызла. Ма муну кёремисиз? Ма была иегиледиле. башха миллетча айтсакъ, къалай айтырыкъбыз? Рёбра, реброла. Ма быланы да юлюшле этилелле. Эм биринчи, ма тюбюн джанында кёремиз, юч иегичикни, ол эм сыйлы юлюшге салынады. Эм сыйлы тиширыулагъа, эр кишиге эм сыйлы джауурунду, бусагъатлай аны кёргюзтюрюкме. Амма бу тиширыугъа салынады. Юч иегичикни бирге кесиледи. Андан сора экишер, экишер, экишер кесиледи. Ангылаталамамы? А къойну ма былай иегисин кёргенмисиз сиз кесилгенин? Кёргенмисе, Амина? Милана, кёргенмисе? Ма къойну иегисин кёргенсе. И аланы экишер кеседиле. Атлары ма былайда тюбюнде джазылыб турады. Башлы. Ногъана ненчады? Саулай да ма бу къабыргъа 13-дю. Ма бу хар сюекчиги 13-дю. Ангылаймысыз? А энди ма былайда юлешиниб турады, ма ол юлюшлеге саллыгъыбызча. Ала ненчадыла ма ол юлюшле? Барыгъыз да ма былай тизгин бла окъуб чыкъгъан этериксиз. Окъу. Ногъана юч сюекчикден, ол бир юлюш. Башлы иегиле ненчадыла? Тёртдюле. Быгъын иегиле ненчадыла? Алтыдыла. Башлы иегилеге, ма бусагъатда омурауланы айтдыкъ да, башлы иегини юлюшге салса, анга къошакъгъа омурау къошулмайды. Ангыладыгъызмы? Андан сора къаллай иеги дегенбиз? Быгъын иеги. Анга юлюшге омурау къошулгъан этеди. Омурауну да бары къошулуб бармайды. Къайсы омураула сыйлылалла дедик? Омураула. Омураулада, ма кёремисиз, шеше омураула. Къаллай омураула? Къарагъыз. Сырт омураула. Сырт омураула. Андан сора къаллай омураула? Кегей. Кегей омураула. Кегей омурау. Ма муну атында джабхакъды. Джабхакъ. Ала санладыла. Эки джабхакъ, эки бут, эки да къабыргъа. Алты саны болады. Сан дегенни унутурукъмусуз? Бек уллуду. Адетлерибизни билсегиз, ма бу затланы, ма бу заманда, ма бу джылыгъызда, тамблагъызгъа ол сизге кёпюрдю, тамблагъызгъа багаж, тамблагъызгъа кёлюгюз уллу боллукъду. Билмеген бла билген тенг тюлдю да. Мен ма бу малны юсюнде бир саны бла ненча юлюш болгъанын айтдым. И бир саны дегени, ма къабыргъасын айтдыкъ да, а санлары саулай да алтыдыла. Санлары саулай алтыдыла. Юлюшле 24-дюле. Эм сыйлы сюек эр кишиге джауурунду, машалла сеннге, тиширыугъа ашыкъ илик, ногъана, тешге джансюек. Бусагъатда аланы джазмагъыз, ма эр кишини кёпню джазсагъыз, айтама да, эригиб къалырсыз. Эт юсюнден алгъандан сора не этерге керекди, джашла? Ма бу немечигин. Сюекчи, машалла. Сюекчигин сындыргъан этесиз. Ортасында сюекчиги сындыргъан этесиз. Аны магъанасы неди? Аны магъанасы сууабды дейле анга. А не ючюн сындыралла аны? Хадисде хапар бар эди, неме бар. Хапар олду. Аллахны саламы анга болсун, Мухаммад файгъамбарны аты къачыб бара тургъанлайына, туталмагъанла да, ма бу джауурун джерге чанчылыб тургъанды. Сора ма былайынчыгъын сындыргъан этелле да, бу джюгени ма бу сындыргъанчыгъына илиннгенди да, алай тохтагъанды. Вот аны бла ма аны сындырмай къояргъа болмайды. Ангыладыгъыз? Джауурунну этин юсюнден алгъанлай, сындыргъан этелле. Андан сора къартларыбыз билгенле джаш адамладан. Ма бу джауоруннга къараб, джауоруннга къараб, джашла, билген этгендиле юйню болууну. Ма бу тар джерчиги юйню ичине салыннган саналгъанды, андан кенги элге, ма бу бек кенги тыш къыралгъа саналгъанды. Къыйыры мында чити болса, юйню чагъы читиди, малларыбыз, къайда, мал кесиллик, юйге тюшюб турлукъду дегенле. Но муну кёб кимге салынады? Тамада. Эр кишиге. Къалай? Ой, унутма. Ай, ма бу джауорун тамада эр кишиге салынады. Къурманлыкъда, хоншугъа чачсанг да, къартха, тамадагъа, юйню ичинде не гитче эсе да, эр киши бар эсе, ма бу джауорунну тиширыу адам алыб ашакъ тебрерге болмайды. Не гитчечик эсе да, ма эр кишини чачады муну этин. Ангыладыгъызмы? Ма аны себебли ма джауорун эр киши юлюшдю. Унутмагъыз. Кимни юлюшюдю бу энди? Эр кишини. Эр кишини юлюшюдю. Тамадагъа салынады. Энди ма бошадым, ма бу сёзчюклеге бир тынгылагъыз. Халкъынгы адетлерин билмейин, сокъур адамча джашама. Атанг сауутда къолунга алыб, джауорун баш джарты ашама. Къайтарама. Халкъынгы адетлерин билмей. Халкъынгы адетлерин билмей, сокъур адамча джашама. Магъанасын ангылаймысыз? Атанг саулукъда къолунга алыб, джауорун, ма бу джауорун, баш джарты ашама. Аны магъанасы, джашла, атаны сыйын кёрген, уллу къарнашны сыйын кёрген, бир-бирине намыс этген, намысны, адетни тутхан. Намысынгы тутмасанг, сыйынгы юйде тутмасанг, берекет да болмайды, бир-биринги да сыйламайса. Эр кишиге джауорунду. Тиширыугъа ашыкъ илик, ногъана, тешик, джансюек. Энди дерсде.